Kuma kule foroodiŋo buka joŋo kajafi noo la fo i maŋ a loŋ Ala be a fee. Ɲoo dugu dugu ɲoo tiɲaa. Bii moo buka tooɲaa fo. Ali kana sabu kuu la Ala maŋ a la jondiŋo nakari feŋ na fo i maŋ a loŋ ko Ala be a fee. Ite bo wo to. Ka kewo soto internet aniŋ musoo soto internet, wo faŋo maloo le ti, ka wo tandi. Ite ka taa jee, ka taa i faŋ tiɲaa wo dulaa to, kewo le naa. Wallahi. Somebody, naam. Ay, buuɲaa bi jee, n ko n kana futuu le, ŋa kewo soto internet. Hani, i te a fo la faŋ internet. I buuɲaa, n ko n kana futuu le, i buuɲaa bi jee, kewo le be n bulu. Haa, ok. Nte fanaŋ niŋ muŋ na moo kendoo ti, n be sutura la wo kaŋ ne doroŋ. Niŋ wo futuwo banta, nte buka hani diyaamu la. Buka hani diyaamu la. Hadamadiŋo ye a faŋ dadaa. Moo ye a faŋ dadaa. Moo ka tiɲaa le. A si a faŋ dadaa noo. Ntolu bee nene tiɲaata le. Ali ŋa n faŋ dadaa. Bari bii ɲiŋ jamaanoo, ye a loŋ muŋ ne be jee saayiŋ. Ite n baariŋ musoo. Niŋ i la futuwo nene banta, i naata futuu. Jamaanoo bii moolu maŋ beteyaa. I la futuwo banta, i naata futuu. I naata ke advice ti on internet. I be a je la jawoo le naa, i daa soroŋ, fo ite la futuwo nene maŋ baŋ jaŋ. Niŋ nte Samba Dee, n nene keta nuŋ sunkaɲoo le ti. Dolo minnaa jata. Woto n keta criminal baa kataŋo ti minnu ka rapinoo ke. N naata yelema kabiiloo bee ye loŋ wo la. N keta diyaamulaa ti on internet. I be a je a be a fo daa soroŋ. Fo ite buka ɲapi moolu kaŋo le kaŋ jaŋ, i kaŋo le kati. Ite be jumaa le advice la jaŋ? I daa fucking so, ite sunkaɲoo le mu ite. Bii moolu buka lafi moo ye bo naŋ detoo kono, a ye sele dahaa kono. Bii moo buka lafi moo ye bo naŋ tiɲaa kono, ka taa dadaa kono. Bii moo buka lafi moo ye bo naŋ ɲataŋo kono, ka taa firiŋo kono. Anduŋ niŋ i ye ɲiŋ taarikoolu soto ka a fo daa soroŋ, ite be kuma fo la jumaa le ye jaŋ? Wo le ye a saabu i ye moo kende wo moo kende je, a fintita a loota position to, moolu be looriŋ i be dadaaroo to, i ye moo je a be kuma la. Ali a korosi. Jawoolu be a nooma, ka a tandi ko, fo ite maŋ jaaroo soto jee, daa fucking soroŋ. Ite si diyaamu jumaa ye? Moo duniyaa kono jiibee. Moo wo moo ye a je a be position to, i si a loŋ ko i be a nooma le pour ka a put down. Haa. Moo miŋ ye a loŋ ko dala a la noise maŋ siyaa baake, a la kuwolu maŋ siyaa baake, wo te duŋ noo la dulaa to ko ate mu dadaarilaa le ti. Bari moo miŋ ye a loŋ ko dali, i nene ye a buutee jaŋ, woto i nene ye a soroŋ jaŋ, woto i nene ye a muta wandi musoo le kaŋ, woto i ye a muta jaŋ halaki kuwolu le la. Wo moo siifaalu le ka tooɲee naa ke moolu ti minnu ye a loŋ ko dali. Komi kiilaa doroŋ. Kiilaa niŋ a be kawandoo la, a ye ko, fo ite niŋ kaafiroo le maŋ wuluu jaŋ? Ite be jumaa le falindi la jaŋ? Janniŋ i be ntolu falindi la, i bi taa i la moolu le foloo falindi la, wolu le mu kaafiroo ti. N ko, ɲiŋ maŋ kendeyaa. A kana je ka a fo moolu ye ko Ala tenteŋ, ka a fo a be ŋa ɲiŋ jalaŋ fenkoolu bula jaŋ. Fo ate faŋo niŋ miŋ wuluuta maŋ ke kaafiroo ti. So niŋ i ye moo je a be looriŋ position kendoo to, ali a jiibee doroŋ. Ala ka ate use le a dadaa. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye bad background wo soto, sakiŋ sakiŋolu be jee. Ala ka wo le dadaa. A ye a use the same kafoo ɲiŋ kono. A ka ke wo le ɲaama. A ka ke wo le ɲaama. Haa, bari komi bii moolu hakkiloo bee ka taa kara kiliŋ na. Dantaŋ ne hakkiloolu ka a je komi ko ali kana jutu moolu la de. Niŋ moo wo moo ye kaariyaa soto jaŋ, miŋ mu dadaaroo to, ɲaato taa woto ɲaaboo kuwo, ali a jiibee doroŋ. Ala ye a use le. Bari a ye a jawoolu fanaŋ londi le ka a tandi ko n be i use la. Kuwo doo bi jee i be a fo la i ma. I be biyaa la le. Because itelu be beteyaa noo la jee. Ala te moo taa la miŋ be silence riŋ a ka a be a use la dulaa to. Jumaa le wo loŋ, a ka moo darajariŋolu le taa a ye a use jee. Woto a ye feŋ tampu i baloo to, a ye i dundi jaarjaaroolu kono, a ye ite faŋo taa, a ye i dadaa kuu kaŋ, a ye i use jee to. Bari i te buruka la de, muk. Moolu be kuma soto i be miŋ fo la, bari i te buruka la. A te ke noo la. Wo le ye ko niŋ i be sembe la, sembe Ala la. Niŋ i be a ke la, a ke Ala kamma. Moo wo moo ye a je feŋ ne be a bulu, Ala ye feŋ ne dii a la. Doolu mu diyaamulaalu ti. Doolu mu lanjurutoolu ti. Doolu mu fitinantuŋolu ti. Moo wo moo be beteyaa la positionoo miŋ na, a ka i londi wo le to. A ka koleyaa ite le bulu to ko ate Ala la mansabaayaa kuliyaa baata le. A ye ite ke miŋ ti faŋo, a la kuliyaa faŋo dammaa dammaa, i buka laa noo ko ite mu ɲiŋ ne ti. Wo ye a tara a ye i ke wo le ti. A ye i ke miŋ ti, wo ka kuliyaa le faŋ pour ka a loŋ. Ite le ka jeeki jeeki, i ye jeejee ka a jarabi ite la. Anduŋ niŋ Ala ye i ke miŋ ti, i ye a loŋ i ka a loŋ ɲaadii le. Niŋ kenoo to lemu, i ka moolu le jiibee minnu ka naa naŋ, i ka i lamoyi naŋ. Hani ite maŋ lafi wo feŋo ɲiŋ na. Bari i ka kumoo fo, i ka a je a ka taa, a ka jamfa. Wo taamoo le ka a loŋ ko Ala te diyaamu le de. Bari i be taamanseeroolu je la ko ɲiŋ positionoo beteyaata wo le to, a ye i londi wo le to. Muŋ ne i maŋ a je n ka kuma society ye ɲaameŋ? Moolu kana. N maŋ n faŋ jayi de. N ka taamanseeroolu le samba naŋ. Ŋa dulaalu maa la, lampoolu maa la dulaalu to, puru ŋa dulaalu je. Ɲiŋ te n faŋ jayoo ti de, n maŋ lafi n faŋ jayi la de, wallahi, Ala ye a loŋ. N be taamanseeroolu le naati kaŋ puru ali korosiroo ke. Ala faŋo ye miŋ sutura te kuu ne to. Ala ɲaamoo te kuu ne to. I ye kuu fo a mu Ala saa kiitiyo ti. Saayiŋ Ala buka i batu fo.